เฉดสีหลักบนแผนที่ภายในใจของคุณคือสีอะไรแดงเหลืองสำหรับผมมันคือสีน้ำเงินในขณะที่คนอื่นวิ่งไล่ตามกระแสของโทนสีร้อนผมกลับมองไปยังท้องฟ้าและท้องทะเลเพราะสิ่งเหล่านี้มอบคุณค่าแห่งความคงทนถาวรในระดับที่อัตราของมนุษย์มิอาจก้าวล่วงได้สีน้ำเงินคือสมอเรือที่ยึดโยงกิจวัตรของผมไว้มันคือสีแห่งความภาคเพียรที่ไม่เสื่อมคลาย What's the primary hue of your internal map? Red, yellow, mine is blue. While others chase the hyper warm colors, I look to the sky and the sea. They offer a scale of permanence that the human ego cannot touch. Blue is the anchor of my routine. It is the color of persistence. Ano ang pangunahing kulay ng iyong internal na mapa? Pula, dilaw? Ang sa akin ay asul, habang ang iba ay nahuhumaling sa hype ng mga warm colors. Nakatingin ako sa langit at sa dagat. Nag-aalok ang mga ito ng antas ng pananatili na hindi kayang abutin ng ego ng tao. Ang asul ang nagsisilbing angkla ng aking mga gawi. Ito ang kulay ng pagpapatuloy at katatagan. 你内在版图的主色调是什么？红、黄，我的是蓝色。当众人盲目追逐暖色调的狂热泡沫时，我更偏向仰望天空与大海。它们提供了一种人类傲慢 ego 无法触及的永恒尺度。蓝色是我日常规制的锚点，它是任性的底色。Apakah rona utama dalam peta dalaman Anda? Merah, kuning, bagi saya, ia adalah biru. Di saat orang lain mengejar kegilaan, warna-warna hangat, saya memilih untuk melihat ke arah langit dan lautan. Mereka menawarkan skala kekal abadi yang tidak mampu dicapai oleh ego manusia. Biru adalah sauh kepada rutin harian saya. Ia adalah warna ketabahan yang tekal.